Enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro o yan kan KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, sakto alas 5 hapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran po kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez, digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga, GB Garantisadong Bareta. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, kalmado asin makusog na sinimbag ninda Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Primera Dama Liza Marcos ang magagabat na alegasyones ni Senadora Amy Marcos na pigasabing nagagamit sindanin illegal na droga. Sigun kay Palace Press Officer Abogada Claire Castro na mundo ang first couple sa akusasyon, alagad sinabing day kaipuhan na magmuda o magwala ang presidente dahilan taan importante ang labanan ang fake news. Dagdag pa ni Castro na anuman na panraraot, day pigisibag kang presidente ang tugang niya nin maraot. Sinabi pa kan opisyal na sa diri niyang tugang ang pigpapatakot ni Senador Amy imbes na magtutok sa isyu kan korupsyon sa nasyon. Pinagpuproteheran kan senadora ang mga kaalyado mantang padagos ang investigasyon kan gobyerno sa mga maanumalyang flood control projects sigun pa sa palasyo. Mientras tanto, mantinidong bilog ang suporta kan Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. asin sa gabos na sektores kan gobyerno. Ini ang nakabugtak sa sarong statement ay pinaluwas kan partido na permado kan mga opisyal sa tahaw kan mga alegasyones laban sa presidente katakod kan budget insertions, flood control controversy asin paggamit nin illegal na droga. Para sa Lakas CMD, pamumulitika, chismis asin kwentong kotsero na daisuportado ning ebidensya asin katotohanan ang mga alegasyones laban kay Presidente Marcos. Dagdag pa kan partido anuman na alegasyones na ginibo sa luwas kan formal na proseso, ang daing kwenta o gabat dahilan ta day ini nag-agi o day ipighiras sa sinumpaang salaysay. Uminabot sa 1.3 milyones ang mga individual ang nagpartisipar sa duwang aldaw na protesta kan Iglesia ni Cristo asin iba pang religious groups. Sigun sa NCRPO, generally peaceful naman ang nangyaring programa asin paghiro kan grupo mantang kadaklan sa mga nagpartisipar dai na nag-uruli sa venue na nagpaaga. Kasuod man nagkaigon ning aerial reconnaissance sa bisinidad kan Luneta asin Quirino Grandstand ang mga otoridades para sa operational control asin assessment kan crowd concentration. Binanatan ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson si Senadora Amy Marcos asin sinabi niyang bako maka-Pilipino ang mga alegasyones kaini sa tugang na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos sabihon na nagagamit nin illegal na droga ang presidente.
Sa duwang aldaw na kontra korupsyon rally kan Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand, inakusaran ni Senadora Amy Marcos si Presidente Marcos asin ang agum kaini na si Primera Dama Liza Araneta Marcos na nagagamit nin illegal na droga. Tinauwan doon ni Lacson na waraan siya ning bilib kay Senatora o kay Senador Amy Marcos matapos ilaglag asin rauton ang tugang sa rinibong katawo. Ang siring na klaseng daay pagkakasunduan kan magtugang dapat pig-ururunan sa laog kan harong bako maray na bilang Pilipino ginibo ang siring na lakdang kan Senadora. Mientras tanto, posibleng may ibang persona na guminamit sa pangalan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasunod kan pinagasabing 100 bilyones de pesos na budget insertion na ipinagbulgar ni dating ako Bicol Party List Representative Saldico. Sigun ini kay Senate Pro Tempore Panfilo Lacson kung saan nakatalaan na pangaranan sa Senado ang nasabing individual sa sesyon ngunyan na aldaw. Pinahimutikan man ni Lacson ang aligasyon ni Ko na mismong si Presidente Marcos ang nagsugo kan 100 bilyones de pesos na insertion sa 2025 national budget asin nagresibi pa ini nin 20% kickback hale sa nasabi ng propuesto. Piglinaw man kan senador na daay niya pigdidepensahan si Marcos, alagad ipigdetalye ang daay nagkukonektar na mga aligasyones. Sigun kay Lacson, tama ang listahan kan mga proyektong ipinaluwas ni Ko, alagad tulo sa mga ini ang nagkakantidad nin 1.5 bilyones de pesos ang mismong na veto ni Marcos asin dakol pa ang naka for later release. Nangapudan si House Speaker Faustino Boji D kay dating Congressman Elizalde Co na umili na sa Pilipinas asin hampangon ang mga Pilipino na naglalaom nin katotohanan asin paninimbagan. Sinabi ni D, dai magakanigo ang video ni Ko hali sa ibang nasyon kung saan ipinagbulgar na si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., dating House Speaker Martin Romualdez asin iba pang opisyales ana sa likod kan 100 bilyones de pesos na insertions sa 2025 national budget asin pagkobra kan bilyones na kickback. Tinaawan doon ni D na magabat ang aligasyon ni Ko kung kaya dapat magabat man ang paninindugan kaini sa paghampang sa investigasyon, manumpa asin magpaluwas ng ebidensya sa mga otoridad, siring kan independenteng komisyon para sa infrastruktura. Mientras tanto, sinabi kan Integrated Bar of the Philippines na ang mga aligasyones ni dating ako Bicol Representative Saldico laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin dating House Speaker Martin Romualdez ang dainin legal na basihan sagkod na daini pigbubugtak sa formal na panunumpa asin maisumitir sa tamang otoridad asin forum. Sigun kay IBP National President Abogado Alan Panolong, ang mga bako sinumpaan na pahayag na pwede maging ebidensya sa korte. Naunambitan man yan ang oath-taking ang nagsisyerto kan accountability asin nagataong paagi sa due process kung saan may pagkakataon ng akusadong partido na ipaglaban asin depensahan ang sa iyang sadire. Dagdag pa ni Panolong, bako gabos kan material na pinahiling online ang automatikong evidensyas asin kaipuhan na may tamang authentication kan mga ladawan asin dokumentos hale sa mga ekspertos. Siniguro kan mga lideres kan Kamara naman tinidong nakatutok ang House of Representatives sa saindang trabaho asin legislative agenda sa tahaw kan warang basihan aligasyon ni dating ako Bicol Representative Saldico laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin dating Speaker Martin Romualdez may kinaraman sa insertion sa 2025 budget. Sigun kay Deputy Speaker Ronaldo Puno, day apektado ang operasyon kan Kamara. Sinabi niya na namamanihar nin marayan Committee on Rules sa pangenot ni House Majority Leader Sandro Marcos mantang padagos ang pagdangog kan mga komite.
dai pa makakadeterminar kaya dai pa madideterminar kan independenteng komisyon para sa infrastruktura kuno rin pupunan ang live streaming kan sa indang mga pagdangog sa manumalyang flood control projects. Sinabi segun kay ICI Executive Director Abogado Brian Keith Hozaka, pigtatapos makan komisyon ang draft guidelines sa live streaming. Mentras na siniguro man ni Hosaka na pag-adalan kan ICI ang ipinagsumiter na supplementary affidavit kasuhapon ni dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo tanganing madeterminaran kung may mga ipapaapod pasindang personalidad. Nagsubitir na kan sa iyang resignation sa Palasyo Malacañang si Department of Education Undersecretary Traigiv Olayvar sigun kay Education Secretary Sonny Angara. Dai pang konfirmasyon hali sa Palasyo kon pinagresibina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nasabing resignation letter. Si Olayvar na dating staff ni Angara kan siya pa ang senador kaibanan sa mga pinag-inbuelto ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na pigasabing kickback katakod kan maanumalyang flood control projects. Pinahimutikan kan Philippine Navy na nakakulong sa saindang barak si dating Marine Officer Orly Goteza. Sigun kay Philippine Navy spokesperson Kapitan Mariza Martinez, tulos sindang nagkaigoning verifikasyon matapos utrohon ni dating Congressman Mike Defensor ang akusasyon sa militar. Enot nang sinabi ni Defensor na nasa proteksyon kang Navy ang dating aide ni ex-Congressman Zaldico pero alagad inakusahan kaini ang Puwersas Armadas nin illegal detention. Tinaawan doon kan Philippine Navy na wara sa kustodiya kaini si retired Marine Sergeant Orly Goteza. Kasunod kan ipinagbulgar ni dating anak kalusugan party list representative Mike Defensor. Sigun kay Defensor, pigdetinir kan intelligence arm kan Philippine Marines ang surprise witness na si Goteza. Pigdoon man ni Martinez na bako naman ini aktibong personahe kan Philippine Navy dahilan ta nagretiro na si Goteza kan taon 2020. Sinabi pa ni Martinez na pinagkukonsideran na ang mga mahigot na inspeksyon as in intelligence validation kan Navy tanganing mapanindugan kan ahensya na dai kaini pinagpoprotehiran si Goteza. Sa iba pang bareta, nangapudan ang mga pamilya kan mga viktimas kan war on drugs sa International Criminal Court na ibasura ang panibagong apelasyon kan kampo ni dating Presidente Rodrigo Duterte na ipunduan gabos na pagdangog asin ang kondisyong pagpapalibre sa dating presidente. Sa sarong pahayag, pigtuyaw kan lado kan drug war victims ang lakdang kang kampo kan dating presidente bilang padagos na pagprobar na makalikay sa hustisya asin accountability. Nangapudan man ang National Coordinator of Rise Up for Life and Rights na si Rubilin Litao sa ICC na padagos na konfirmaron ang mga kaso asin arestaron ang mga co-perpetrators kan dating presidente sa lalong madaling panahon. Maabot sa 12,000 na Pilipino ang nagagadan sa aksidente sa tinampo taon-taon sigun iyan sa Departamento de Salud. Segun sa ahensya, gabos ini posibleng maibitaran kung magiging mas maingat ang kada saro sa tinampo. Dahilan kay ini pigubusol kan DOH ang komprehensibong post-crash response program o ang prevention, pangangataman, recovery asin rehabilitasyon kan mga biktima. Kaibanan nigdian pagkapakusog ning emergency medical services, pagkapatibay ning mental health asin psychological support para sa mga biktima asin mga familyas matapos na data reporting asin pagkapakusog kan public awareness tanganing masiguro ang ligtas na pag-uugali sa tinampo. Ultimong detalyes kan bareta, barik normal na ang operasyon kan MRT-3 matapos na magkaabirya dahil sa technical glitch kasubagong aga. Bilang parte kan sa idang serbisyo sa mga apektadong pasaheros, nag-anunsyo ang manhemyo to kan MRT-3 na ma-ofrecer sinta ning libreng sakay. Enot nang nagpautob ning provisional service ang MRT-3 matapos maka-eksperyensya ning aberya ang southbound line sa interstation kan Santolan Sagcod Ortigas, o kaya intersection kan Santolan Sagcod Ortigas Station.
Sa pangarang ka nagsururat ka ng informasyon sa Panginot ni News Director Mardila, Nicole Ann Gloriani, Jen Matthew Balyaran, Padingnal Baldo sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration,